Horas. Salam sehat, salam sejahtera di hita saluhna. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di palos hita pajupang dia pada partikenon lahu tumangyun hata ni di bata. Lai jumulu mata pasadaro hatta martang yang mahita. Debata nami, debata ni si Abraham, si Isa do si Jakob. Jala debata ni hatunan. Muliate mah pasak ruhan nami tu. Di siala dengan dibasam na maparmudu-mudu parngon nami. Di pala sohe marhai paso. Di bagasan tikyon neng marsiajar kami tatok kencan hatam. Ajari kami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Huria nenalonga di bagasan Kristus Yesus. Hatani di bata nagabe jamita di bagasan mingguta tanggal 20 lalu Februari 2021 ima di minggu reminis kere. Dia nek maisen buku surat ni apostel Paulus manopot huria Rom bid 24 ayat 10 lalu sahat tu ayat 25 songono mahatan di bata tapayut hikmah di bagasan rohat dabe maralohon nasa pakrimudo haporsion na makirimi asa gabi ama ni turok bangso ibana obar tu hatai songoni masugot poparamu dang naolo gale haporsion nai paidaida pamatang na nahira so marngulube anu nga 100 tahun ne umurna nang paidaida si Sara nam saep ladangi dang olo ganggu rohana tumadikon haporsion di baga-baga ni dibata dalam tutuguna do tahe haporsion na jala dipersangapi do dibata ay positutu do rohana tuk do guguni debata patupahon na pinarbaga-baga nai alana ido ubahin na dirajumi igabe hati goranna dada alani ibana sabig ubahin na tersurat nang dirajumi tu ibana hitape ditatak do disi ay sirajumod do nang tuhita haporsyaon di ibana na pahe Jesus tuhatai siyan na mate ay dipasahat do ibana alani pangalasot tay jali di pangulu siala hati gorata ido pajahon damang dainang nenalonga di bagasan Kristus Jesus migutta sa darion na margor mai ima minggu reminis-kere na marlapatan sa ingot ma ali Jehovah akadenggan ni basam marhite-hite turpa jamita nasa tuita dia pala partikyanon dileho dotong ng ujahat tuhita di bahasa Indonesia di dokon Allah memperhitungkan iman orang percaya dietong debatado haporsyaon ni hanak jonma na porsia alai adorang sutapay bahi bahata ni debata nasa tuhita dia pala partikyanon dosa sitong na haporsyaw gudang jon mamadokon haporsyaw ni ima molo-olo iba mangoloy sa sahalak manang mangoloy ima dibata alay anggo ima tajaha siyan buku Heber biddu 10 sada ayat sada takas do disa didokon alay anggo haporsyaw ni pos niroha doi diaka sihirimon jala pamoton na totu taringo tunaso diida. Jadi
marhite-hite buku Heberon takas maridokot tuhita iya haporsiaoni pos ni roha diaka sihirimon aha na dihirim ni salu jol mana porsea molopos rohata maka porsia i sanai kolehono ni dibata doi tuhita hobar tuaka lomoni roha jala ditiki akanaung tinikihon ni dibata uria nenalonga di bagasan Yesus Kristus tapayutiuk ma jamita nasa tuhita dia pala partikyan dia apostol Paulus di bagasan haporsyaw na tugu maka porsyay di bata di patorang ibana do ruhut do ima aturan haporsyaw na sitong maka porsyay di bata tu salut akka jolma na adong di hutarom di hatihay hutarom didokot akka pandebisuk di hatihay sadahuta na maju di seluruh bidang termasuk ma akka bidang akka pamikirion nang akka perekonomian alay nang pemaju di bagasan bidang pamikirion jodo akka pamikirion di halak jolma na adong di Rom dang padumu tuha porsyaon na makaporsyay di bata bahkan gudang do di hati hai pamikirion ia asa dapot ta haporsyaon tu di bata ima ikon taulahon akka ulaw na dingga di bagasan parngoluon toho doi daw dangboy jolmai gabi madapot tahaluan sa Jesus Kristus siya nang pinatupan ni Jesus Kristus anggo dak adong haporsyaw na tugu makaporsya Jesus holang marhite-hite haporsyaw tu Jesus Kristus do gabi ido parhitian ni jolma asa dapot na haluaon do hangoluan na saleling nililing na uria nenolonga di bagasan Jesus Kristus di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon sungod dia pangajarion na pinasa apostol Paulus tu salu akka jolma na porsia taringo tu haporsia pola do ima ditarik ka apostol Paulus manang dipadumu manang dipatota apostol Paulus taringo tu haporsiaon na adong di si Abraham songo dia debata gabi mabahan si Abraham sada bangso jala sada jolma nasihut to debata dak alen di pangalaho di bana alai alani hatugu ni haporsyaw di bana do maka persyai Tuhan debata di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon di bagasan ayat 10 tung masa takas do didokon maralon nasa pakrimod do haporsyaw na makirimi asa gabi aman ditorok bangso ibana hobar tu hatai lapatan na songod dia lapatan na si Abraham mangasahon na porsyaw na tugu di bagasan pakirimo na sitong tu di bata mangoloy di bata alay amanginang hudian ni Tuhan molotungpe jut akka pamikirion ni si Abraham dan padumu tu pamikirion ni si Sarah termasuk masol haporsyaon alay di bagasan turpukon takas do didokon si Abraham gabi tiruad do tu salu jolma na porsia Paulus mencoba mengajarkan
bahwa Allah memilih Abraham dan menetapkan Abraham menjadi bapa orang percaya bukan karena dia berbuat baik dalam kehidupan. Alai ala ni hatuguna persen di bana, pakirimo di bana, jala hasarepo di bana mangoloi di bata di bagasan parngolua. Nampe gudang adul sian pamikirio ni hajul maon akan masa tu si Abraham talumo bima taringot tu baga-baga ni debata nanang mabat ibana ga bisa da bangso na bulun hape dangadong no pepinoparna adullo sian hap pamikirio no alai anggo marhite-hite haporsyaon tupado sa luna alenido na didokko di buku di si Lukas dangadong naso tarpatupa di bata. Namarasing peseroha, namarasing sa pamikirio, niya adul siyan imana dipikirin ni John ma. Alay ang gotugu makaporsay di bata, pasauto ni di bata doi hobarto akka lomo ni rohana. Huria nenolongan di bagasan Kristus Jesus. Tapay itiyo tata ni di bata, dia pala partikyano. Gabes tubuh sada suku-suku di roha dot di pikiran nami secara khusus. Jadi anggo songoni anggo lang haporsiao do na diigil ni debata. Tu dia ma aka pabahenan na dingka. Adong no ipola ni pabahenan na dingka. Aparjolo sa hali dohonon nami burju pe hamu alay anggo ima dang adong do haporsya di bagasan parnglo muna tung naso tupa do jalo muna haluaon jala hanguluan na manotong siya debata dan boy haburjuon ni roha pabahenan nauli pangurupir tu akadongan na mekmet panugunugun tu akadongan na mapitu dan boy saluhu nai mangaleon halua tuhita alay hulang haporsyaon tu Yesus Kristus do. Ubahay nido na pola didokon ima si Martin Luther. Hola marite-hite haporsyaon do gabi madapot haluaon si Yesus Kristus. Di hati hai adong pangajarion ni Huria Rom namadokon molo ima di turhamuna suraton gabi madapot halua mahamuna gabi masuk surga mahamu alai Martin Luther memakai surat ni Apostel Paulus na di Roma odo takas didokon holan haporsiaon tu di batasa bindo nabui mabain haluaon tu ganuk jelma nama ko percaya Tuhan. Alai gabi tu bumu suku-sukun. Bodoh hulang haporsya sabi adong doi pola ni. Molo tadok kun nunga porsya tu de bata. Alai ima gabi akka hata kangon. Gabi akka hagiut ni perdagingon taulah. Bodoi daw. Pargabus do jolma nama dokko maka porsyai di bata ang udang olo ima pang dangbo ibana patudun aka pangurupio alena perjolo sahali marhite-hite hatan di bata nasa tuhita dia pala partikyano yang paling utama yaitu bahwa kita beriman kepada Tuhan hataridan na di dia hataridan na tarida mai dina marhite-hite na olo hita mangulahon akka ulaw na dinggan hombar tulo umoni rohan di bata. Anggota dokon do hulang sebatas porsea. Sibulis pe. Porsea do ima tu Jesus. Itadda do Jesus. Ale dang adong roha pangoloi di bana. Ale anggutur puji hita dia pada pertikyanon. Takas do di patota ima si Paulus. Songo dia ima si Abraham ke porsea di bata. Jala di pataridon ibana porsyaon na marhite-hite na olo imana mangoloi salut hata ni bata di bagasan parangolo. Nakita pe
ditugu do asa boy makanguluho ni di bagasan ngulut ta si ganupari. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita di ayat 27 satu ayat 25 takas do di son dada alani ibana sabing ubahin natar surat naun dirajumi tu ibana hitape ditatap do disi ai sirajumu do nang tu hita haporsiao di ibana na payo Jesus tu hatai sian namate ai dipasa do ibana alani panganosot tai jala di pangulu siala hati korapta. Nah, namang iuton nanay dohono ni debata tu hita. Molo tu si Abraham dibahit debata ima diigil debata hapor siaoni gabi boy pati goron ibana di bagasan parngulon. Anak kita be marlaku do tu hita. Hita be kosongoni mata ulah di bagasan parngulon. Unang tadokon porsia hita tu debata ale lebah hita martuhan, lebah hita marminggu, lebah hita mangurupya kadongatta, bakol rohatta mapakulingi manisya kadongatta, dang haporsiaon si songonon na diigil ni debataha di bagasan parngolotta. Jadi songon dia do haporsiaon na diigil ni debataha, na perjolo sahali haporsiaon na diigil ni debata tarida di bagasan pambahena oma na perjolo haporsiaon na diigil ni debata tarida di bagasan pambahena anggota doko kita porsia tu debata tarida mai marhita hita pambahena ta nolo hita seret marroha nolo hita mangurupya kadongat do kana as songon ima si Abraham ipatari daun ibana na mangoloy debata magito debata di bagasan parngolon. Na paduahon haporsyota tu debata pataridahon naso na sia-sia pengorbanan ni Yesus Kristus. Yesus Kristus diporsado silangi jala dilehod do dirina tu hamatian alani hita. Asa boha asa unang mangulu behita di bagasan dosa ale asa mangulu hita di bagasan hati goran ni dewa. Jol masih partigor diadupan ni debata iko dipatuduo do hati goran ni rohana marhite-hite natang haporsyon na mangadupi selalu akan narahis di bagasan parngulu. Jol mana porsia iko tuk manaon selalu si taonon ale dan gabi mago nang haporsyon. Damang dainang nenolongan di Yesus Kristus na parpudi sahali nanaing dohono ni debata tu ita dia pala partikyano songod dia do haporsiaon ni ala Kristen haporsiaon ni ala Kristen ikontari damai di bagasan akka pangalaho nasopar natoman hobar tulomo ni roha ni debata amen martanya kita mulyate madiho ale Tuhan nunga diajari ho hay marhiti-hiti hatam dia pala partikyano ajari Muhammad konguluhono asa tugu haporsyon nami songon haporsyaon ni si Abraham monotumpe buhay hay mulan akka pabayan na nadinggan sa luhu nai ala ni holong ni roham doi nang jumulo dilihom mo Tuhan min ganuk marsada-sada mulai hati Tuhan ajari Muhammad kemulo saluna di bagasan Yesus Kristus martanya kami to depan amin shalom Tuhan Yesus memasuk-masuk kita saluhna.